Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, aku Roma Dewi, aku ibu dari 2 orang putra. Terima kasih ya, karena kalian udah klik video aku. Aku harap kalian nonton video aku sampai selesai. Sebelumnya aku mohon maaf, tidak seperti biasanya. Kalau biasanya aku upload video itu dengan silent vlog, kali ini aku isi dengan voice over. Aku harap kalian yang udah lama ngikutin aku tetap enjoy, tetap mau support aku karena ada beberapa pertimbangan. Akhirnya aku memutuskan untuk VO atau voice over. Video kali ini aku ambil pada hari Selasa 29 April 2025, dimana pagi itu aku merasa riuh banget karena anak pertamaku badannya panas, dia sakit gitu teman-teman. Sedangkan anak keduaku di hari Selasa itu dia ada ulangan, dan ulangannya itu ada 2, yaitu bahasa Indonesia sama bahasa Arab. Awalnya mau ngajarin anakku yang kedua karena tadi malam itu aku merasa belum 100% ngajarin dia, jadi agak bingung waktu anakku yang pertama ini badannya anget. Jadi waktu aku bikinin bekal seadanya aja. Aku belum sempat mandi, aku langsung anterin anak aku. Tapi sebelum aku anterin anakku yang kedua, aku daftarin dulu anakku yang pertama. Setelah aku daftarin, aku tinggal dia sebentar, baru aku anterin anak kedua aku. Nah, di sekolah itu tadi anakku yang kedua minta kayak di review dulu, maksudnya tanya jawab gitu teman-teman, soalnya kan takut dia nggak bisa, makanya memang biasanya aku tanya jawab gitu kan, tapi pagi itu dia yang minta. Setelah aku selesai nganterin anak aku yang kedua, aku lanjut ke klinik. Di situ alhamdulillahnya belum dipanggil. Anakku yang pertama kayaknya kalau nggak ditungguin mamanya itu kayak gimana gitu kan. Jadi pas selang beberapa menit setelah aku sampai di klinik itu, anakku dipanggil. Di sana itu aku nggak ada acara nunggu gitu teman-teman. Jadi kayak langsung aja. Setelah selesai dari sana, aku lanjut belanja. Nah, aku belanja ini tuh sebenarnya mau cari buah teman-teman, karena di rumah itu buah udah nggak ada. Akhirnya aku beli pisang, bawang putih sama tempe aja. Setelah itu aku langsung pulang ke rumah dan aku bikin sarapan buat aku sendiri karena anakku yang pertama juga udah sarapan kan. Aku bikin roti gandum sama telur mata sapi, dan untuk minumnya aku bikin teh, terus aku campur apel sisaan bekal anakku yang kedua tadi. Aku berharapnya rasanya ada asam-asamnya gitu teman-teman. Ternyata setelah aku coba tehnya itu rasanya ya tetap seperti teh biasa. Walaupun udah dicampur dengan buah apel, tapi rasanya tetap lebih dominan tehnya sih menurut aku. Untuk sarapannya, roti gandum sama telur ini menurut aku enak banget sih teman-teman. Apalagi ditambah saus cabai. Kalau biasanya aku sarapan pakai telur rebus atau mungkin roti aja, kali ini sarapan aku menurut aku udah bisa nambah mood booster aku lagi, dimana pagi-pagi tadi aku udah mulai riweuh dengan aktivitas seperti nganterin anak, ditambah nganterin anak ke klinik karena sakit juga. Jadi aku juga butuh waktu untuk me time atau untuk refresh lagi badan aku supaya moodku lebih bagus lagi. Selesai sarapan, aku lanjut cuci piring, mandi, sholat duha, kemudian aku buka toko baju dan konter aku. Setelah itu aku nemenin anak aku yang lagi sakit. Waktu aku nemenin ini aku malah ketiduran teman-teman. Jadi harusnya aku masak menu makan siang, tapi aku malah ketiduran. Sekitar jam 10 lebih sedikit itu aku kebangun. Habis itu aku mulai mau masak apa gitu kan. Jadi rencananya itu aku mau masak sayur bayam,
goreng tempe, goreng telur, sama mau bikin oseng buah pepaya. Karena aku lihat di timur rumah aku itu ada pepaya yang tumbuh, aku pengen banget bikin tumis buah pepaya. Buah pepayanya ini kan masih hijau ya teman-teman. Jadi aku rasa ini akan enak banget kalau ditumis. Dan untuk anak aku, karena dia lagi sakit, aku juga tadi pagi juga nggak bikin sayur kan untuk bekal sama buat sarapan. Kali ini untuk makan siang aku bikin sayur bayam supaya mereka itu lebih fresh. Terus anak kedua aku nanti pulang sekolah juga makannya juga ada sayurnya. Jadi aku lebih tenang gitu teman-teman kalau sehari itu mereka makan sayur atau buah itu aku ngerasa tenang. Oke, sambil nyimak video aku mau cerita sedikit tentang kenapa sih aku sekarang beralih ke voice over daripada ke silent vlog. Itu karena beberapa komen kemarin itu banyak orang, sebenarnya enggak banyak sih, ada beberapa orang yang komen kalau pengennya aku itu voice over. Dan saran dari teman-teman aku sendiri, teman-teman konten kreator juga, mereka juga menyarankan aku untuk voice over aja. Sebenarnya menurut aku voice over atau silent vlog itu mempunyai keunggulan sama kelemahan masing-masing ya. Ada bagian susahnya, ada bagian enaknya. Tapi untuk aku sendiri, dua-duanya sebenarnya udah pernah aku alami. Karena di awal konten itu sebenarnya aku voice over atau dubbing waktu kalau nggak salah di 2023 akhir teman-teman. Dan selang beberapa bulan setelah aku ngonten, itu akhirnya aku memutuskan untuk silent vlog. Kenapa sih aku memutuskan dari voice over berubah menjadi silent vlog? Itu sebenarnya karena aku merasa apa yang aku sampaikan di dalam dubbing aku atau dalam voice over aku itu kayak kurang mengena gitu, atau pesan yang ingin aku sampaikan itu kayak nggak masuk aja. Jadi banyak kata-kata yang aku ulang dan aku ulang-ulang gitu terus teman. Aku merasa aku takut audiens atau penonton nanti nggak tertarik atau kesannya itu monoton, jadi aku beralih ke silent vlog. Alasan lain kenapa dulu aku VO kemudian beralih ke silent vlog itu karena aku kurang percaya diri. Kenapa aku bilang aku kurang percaya diri? Sebenarnya waktu ngisi suara itu kayak kalau mendengar suara aku sendiri waktu aku menyampaikan itu kesannya agak gimana gitu teman-teman. Jadi karena kurang percaya diri itu aku kadang suka agak gimana walaupun waktu aku ngomong di video itu kelihatannya biasa aja, tapi di balik aku isi suara itu sebenarnya aku kurang percaya diri. Akhirnya aku memutuskan untuk silent vlog. Untuk silent vlog sendiri selama 1 tahun aku ngonten dengan tema silent vlog itu, kemudahan yang aku ambil adalah aku bisa menepis 3 hal yang aku sampaikan di voice over tadi atau kesulitanku di voice over tadi. Tapi bukan berarti untuk silent vlog tidak ada kesukaran atau kesusahan sama sekali ya teman-teman. Untuk video silent vlog yang aku ambil selama 1 tahun, proses yang menurut aku sulit adalah proses editing, dimana kalau aku ngedit video itu bisa seharian, bahkan aku harus fokus karena untuk video silent vlog itu kan aku mengambil video atau gambarnya itu ada beberapa angle, bahkan untuk satu proyek atau satu shoot video misalkan aku lagi masak, misalkan masak telur, itu pun harus ada beberapa angle. Itu nanti kalau misalkan aku lagi mau naruh minuman atau naruh apa, itu pun juga harus diambil beberapa angle lagi. Nah, untuk proses editnya itu
jadi memakan waktu lama, karena untuk menyatukan angle-angle itu menjadi satu, terus menjadi sebuah cerita yang ingin disampaikan ke penonton, itu juga nggak mudah. Untuk aku di silent vlog, alasan atau kesusahan pertama itu paling susah menurut aku proses editing. Kalau kesusahan kedua itu untuk pengambilan gambar atau pengambilan video. Sebenarnya kalau udah terbiasa nggak susah sih. Mungkin susahnya itu di awal waktu aku mau belajar dari pertamanya ke video voice over atau mengisi suara ke silent vlog, itu mungkin agak merasa susah untuk pengambilan angle atau gambarnya. Tapi karena kita udah terbiasa, lama kelamaan hal itu yang awalnya susah akan menjadi terbiasa. Tapi untuk proses edit itu menurut aku lama ya. Kalau aku belum bisa menguasai sampai sekarang. Jadi kalau aku bisa mengedit video silent vlog lebih cepat, itu pasti akan ada suatu kebanggaan tersendiri buat aku. Tapi kenyataannya waktu 1 tahun ngonten tema silent vlog, ternyata aku ngeditnya tetap lama, teman-teman. Kesusahan silent vlog yang terakhir menurut aku waktu kita berada atau pengen record video di luar rumah. Kalau biasanya kita di rumah itu kita ambil angle-nya itu bisa berpindah-pindah tempat sesuka hati di luar lingkungan yang lain atau mungkin bukan di area kita. Area yang kita ambil untuk record video itu jadi terbatas. Karena apa? Karena kita kan nggak bisa sesuka hati ya ambil foto atau angle di lingkungan yang bukan lingkungan kita. Mungkin ada perasaan malu atau perasaan apa, itu pasti ada. Jadi untuk kesusahan untuk voice over dan silent vlog itu masing-masing dari aku ada 3 poin itu ya. Mungkin di teman-teman ada kelebihan dan kekurangan yang lain, kalian bisa tulis di kolom komentar. Mungkin kalian juga mengalami apa yang aku alami, tapi yang pasti aku butuh dukungan kalian dengan memberikan komentar positif supaya video aku atau konten aku selanjutnya lebih bermanfaat. Karena buat apa sih kita bikin konten tapi tidak bisa bermanfaat buat orang lain? Menurut aku itu gak akan berguna banget. Itu saja yang ingin aku sampaikan di video kali ini. Semoga yang aku sampaikan bermanfaat. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa dukung aku untuk selalu subscribe, like, dan komen yang bermanfaat. See you next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, teman-teman.